Sí, como ven, amigos, vamos a abrir un peluche del Titán Televisor, un unboxing por primera vez. Aquí lo tenemos, lo pedí en línea. Y bueno, vamos a sacarlo. Y así es. Así es por adelante y por atrás. Bueno, que está bien, solo que vino defectuoso. Un poco. Y además no tiene su bocina del frente, pero ya no importaría, no de pero está bien. Está chido. Y se despide el televisor.